kephouma pete nunu u chü kemesalieya. Jisu Khrista, u rhakelieu za se di kenei nu peteko ze lalieya. Tsiedo nko bu teiso kesa hau ngulie, keze puo rüsuo lalie kevi, puo theja kesa hau ngukelie, kidepuorei u nei shi, keze di puo u khriekeshü, puo kezha kekuoko rükra, puo zie pie u khrü kemesakeshü, u rhakeshü hako rükra di keze tsali kenie kelishünyü ba, tsali hanie cha ba mo zü la pete keze sie tha di tsali hanie chütetuo. Kerieu liro tsali khu 179. Tsali hau keze di kelilietuo. Tsali khu 325. Tsali khu 325 keze kelie lalietuo. khriesi tuoyakezha kekhrietho a Niepuu, n za bu kemesau chüliecie, n kedi chü vorliecie, kijü ha rei pie teiki kemhie n neiu chüliecie. Kekhrietho a Niepuu, n pezie we. Puotei kevi puo ma kere puo pie hieko tsü lashü, tsiu kevi keshürho rei pie hieko tsüshü di hieko rügo ze vor, teicie kesa puo nu rei tso lashü sidi hieko bu, hieko mhathochieko zo shierei chü la vorkelieko la, kethezie pie n tsüya we, siro a Niepuu, hieko tsiedo n mengu di n suo laya we, Niepuu, no ja pie hieko tsü lashücie, hieko tsiedo huomia n thezie shünyükecü süsü chü di batuo, derei huomia u pie re di u mezhieko se n ki khro shünyü di bakecü süsü chütuo. A Niepuu, no ngumezhie di hieko tsopfhü kekreikecü nunu hieko va phi lashücie, siro hieko puotei rela vorkezhü thepeu la nu zo shierei chalaya we. A Niepuu, no hieko rügo lashücie, ja pie thepeu la mhachü keba peteko, ba hurei health workersko tsü lashücie, no uko khruohi lashücie. Di puorhi kekreikecü nunu n suo la votuo, ja pie tsiedo mhathochie nu u pelekeshü peteko rei tsüshücie, siro tsiedo n die se vor di kezashü ketsopfü, hieko kepethapfü za rhalieketa Jisu za nu kekhro mu theja chashüya we. Amen. Kepesikecü tei kropuo selietuo. Uko UBC krotako la kecha mu nusi kehou liro January zha 30 nhie süsü batuo. Mu uko kecha süsü khise kehou nunu süsü setuo. Mu nusi kehou liro uko kehou sie süsü bakecü süsü chütuo ho. Mu committee board members pete rei hauha le ba di vor phrekeshü süsü chücie di sü se di kepesikecü süsü chüshüya. Süsie tsiedo uko Avino mu Imti Chiba Jamir unie kiya keselie di tsiedo vor kehou keba la unie se mu unie zelieya we kecü süsü se di kepesishüya mu nie pezie rei va puo sietha süta mo. Uko keze di jida si, nie pezie ba la le. Süsie uko cierei uko mhodzütate, kiya kenie süsü la vorzhü, puo liro uko member puo japu ngulie, viute, Mr. and Mrs. Jese Ngulie Terhüja, mu Mr. and Mrs. Mezo Jase, unie, uko nuonie, Viyazonuo mu japu ngulie, unie kiya hau liro zha 28 January 12 ki uko kehou nunu pie batuo mu süsie BMC Convention Centre Kohima nunu reception süsü bakecü süsü chütuo ho. Süsie wedding kekreiu la liro Abino, uko member Abino, Mrs. Arino and Mr. Seyeni Zomor, mu Mrs. Welitsou, and Mr. Nikhue Tsüha, uko Nonye Abino mu Nivico, unie kiya rei uko kehou nunu chütuo, January zha 29 baro ki süsü kehoutuo mu reception-u liro Dolhou Garden ba puo ki sikecü süsü chütuo ba ho. Mu kiya hanie la süsie uko pesikeshü kemhie di, uko nusi kehouko la di kecha chü ba cie kecü se di pesishüya. A rübeituo kecü ki, Jisu ze kerüchünyü phituoya, puo a rüchü ro, a nei phiya zo, puo a nu chü pemvüya. Puo a ze tuoya mu a rüchüya, a puo vie we di puya. Puo ze ketuo ki a nei kezha dze, mia ki rei a punyü phi. Jisu a rüchü kecü ki, puo die rei tsali puo kemhie zo, puo keli si pie a kiekeshü la, a bu keli tuota zo. Mhatho merei ba zo shierei, a Jisu ze banyü phitaya, a puo medoko chünyü phi ba zo, siro puo rei puo nei tuo. Puo a ze tuoya mu a rüchüya, a puo vie we di puya. Puo ze ketuo ki a nei kezha dze, mia ki rei a punyü phi. Johan kerieu 5:14. Siro puo mhodzü nu u kethepfü batakecüu sü we puo medo nunu mha kehoupuorei cha ro, puo u pfhe rünyüyacüu zo. Tsiedo puotei kevi hau ngu lakelie la, thetse theru pete se Kepenuopfü tsü lashüzie. Mu uko tsiedo chalieketuo nu liro, seyie Tonga kecü seyie hau la chalie nyü ba. Mu seyie hau liro, South Pacific Ocean dzükezha sünu thechü, seyie puo te mu seyie hau liro dzü donu baya kecü kijü 117 hau nko keze puo chü di Tonga seyie hau chü ba. Mu seyie hau liro kijüthu puo dzü seyie puo mu luki haki uko kijüthu puoya, puotaliekevi sikecü ba phi kecü silie. Siro hau ki ze di, cithie January tarzha 14 nhie kijüthu puo puta mu hau Hau puo kecüu nunu, tsunami hau Tonga nu vor di mha peka, mha vi pesuo se ba mu themiako bu lhou rekecü puo nu ba ciki mu thedze kepumia pu zhü hau, kijütou puo zhü hau, puo keko re se mu huomia pu zhü, vo Japan nu nuclear puo keshü Hiroshima süki rei va 500 rei reko si sikecü rei pu. Mu tsie ketso zhücüko mia se u tei vota mu mia kekra pfhü pezü bakecü thedze pu ba mu, kiko zo shierei, vi pesuo se ba siro uko, water supply, süko zo shierei, kijütou puo kecü hau nunu cünya se bakecü thedze silalie we. Mu, uko kekhruohi se morosuo se ba derei vo Tonga nu uko kezhako, uko officialsko u nunu kecüu sü, chazou nunu kekhruohi khaseshünyü ba international aidko derei uko, hau nunu COVID u ra vota ro zu rei keprei nu ba, mu seyie hau liro COVID ba mo kecü seyie puote. Mu uko tsie, kecha tsako keza sidiko chakelie chülietuo. A za teitie kebako bu, Tonga seyie hau nu u tei voketa, u kekhriemia, u kekru, u tei voketa siro rüzakelie mu, medical aid hako se morosuo kebako la chakelie chülietuo siro a vi te kebako bu, kekhruohi chazou nu kevor ki, Kepenuopfü bu süko yashü thepeko vo zo shierei u ra u seyie nu la vor molieketuo la, süko mu chatha kevi nunu vorlieketuo la sü chakelie chülietuo. Siro metsonuo keba nie bu, tsünu kepelemiako la chakelie chülietuo. Seyie hau liro kepelemia, za 100 nu za 95 hau liro Khristamia chü ba derei uko tsie teiu nu liro u nou lerei mo meku mo zükecü thapuo nu kepelemia chü ba mu uko bu hau teiu nu zo shierei u nou, mehüpie u Kepenuopfü pfhülakecü sünu la philieketuo la metsonie keba bu sü chakelie chülietuo siro kinu ba di meho kebako vo, seyie hau nu khriesarüko la u mhakesuo chükecü siro daru ketsüko nu sünunu, u kerüli pfhü bakecü süko nu vo u sü phralieketuo la kinu kebako vo sü chalietuo we mu tsie, kechatsa kepu zhü mhie di uko hau la chakelie chülietuo me. Kebe o puotei nako kha hieko tsü lakeshü süla pezie we hieko tsie zo shierei Niepuu Jihova. Seyie Tonga hau zo shierei kha n tsü lashüya Niepuu. Te uko rüko lashükelie sü uko Niepuu tsie teiu nu zo shierei uko ra nu Niepuu volcano kepu hau la nu zo shierei uko lhou re keba Niepuu süko isi lakelie shü we no the. Seyie zo shierei rüko lashü mo Niepuu kebo uko nei Niepuu ha teiu nu zo shierei u kere teiu nu zo shierei n pfhü lakelieu shücie uko. A Niepuu uko kere hako zo shierei te kisa la vor shü mo no te hieko kechako rei no hieko tsü lashü mo hieko vo. A Niepuu Jihova uko vo zo shierei teiu nu, n si la uko kelie shülie n pfhü lakelie shücie siro uko vo. Khodie phrüta kemo mhodzü a haki hanu, n hürei newly wedded couple welcome shülie derei cierei haki hanu newly wedded couple Ajabu mu Nsungbenyi unie welcome shüya we, unie vau sie thashüta me. Kenei nu cie thashü. Okay. Unie pezie balie vi. Uo cie haki hanu ketho die ciedo phrü se kezalieketuo liro ciedo uko die kepupfü pushüketuo chayieu nunu phrüshütuo. Ibriko thuthe 12, khuso 1 mu 2. Ibriko thuthe 12, khuso 1 mu 2. Ketholeshü Kesau nu puo lha 267. Nguliro a phrüshütuo. Jisu geinu thakie chükeshü. Süla zhapumia hade puo kimhu mhie u houpfü bakecü la, mha u chakhapfü kebako mu u kutsapfü keba kephouma kha kegiewa di, u kegiepfü ta u mhodzütsa Huo zo volie khie, sidi u kepele khapie u ketsüu, mu chü tseishüyakezha Jisu meho zolie khie. Puo mha puo kenei puo, mhodzütsa bakecüko la, kemengakecü rei se mhapuo kemo mhie, di krus se rei hielieta zo. Sidi vo Ukepenuopfü kediba nu thezatsa bate tsüketso. Kepenuopfü bu japie puo die phrü mu rünyükelie mho gei balie thenyü nuo pezie. Khristamia kelhou ikecü hauha mehokeshü ki, bahurei uko Ketholeshü Kesau nu, Khristamia kelhou hauha pie puorhi kekreikecü mezhükeshü ngulie. Huoki Khristamia kelhou hauha pie terhü rüyashü kerüre puo nu vozhükecü hauha ze kemezhükeshü ngulie. Mu bahurei Paul-e leshü thupie puo kepelemiako mu kehou tsükeshü teiki, mha puorhi kekreikecü nunu se di keza vorkeshü Paul leshüko nunu ngu pekrakelie hauha chü. Paul-e leshü thupie Timothi tsükeshüu nu süla, Jisu Khrista shüpahi kevimia puo shü di, no tuozhü zoliecie kecü hauha se di puo ki pu. Mu sürübei monyü puo leshü thu la pie Efesako tsükeshüu nu shierei, Jisu shüpahi kevimia puo chüketuo la, terhü rünieko shü pfüliecie kecü hauha pushü. Paul-e la vo di puo leshü thukeshü puo Korinthmiako ki shükeshüu nu shierei puoe pukeshü, Khristamia kelhou ha boxing uko kevüyakezha kelhou puo nu vozhükecü hau rei se di kemezhükeshü ngulie. Süla Paul-e puothuo puo kelhou rei süha se di kemezhü di pukeshü. Süla a we si tuo mo di, morei kemetho puo ze kevütuo mo isi. Kemetho puo ze morei puoca puo la si mo di a kevütuo mo isi. Uko mhaca hanie ha nunu leshütuo ro süla, u kelhou, Khristamia kelhou ha keperhie zhükecü kelhou puo kecü, puoca kezhütho nu thapie u pekieshü. Mha puo ze keperhie zhükecü mu sü liro, kesuo ze keperhie zhükecü kelhou sikecü puo nu bakecü hauha thapie u pekieshü. Uko süsie rei pusakecü, Paul leshüko nu ngusakelie, Paul-e a Khrista kituo, Khrista kituo isi. Mu Khristamiako rei pie, Jisu Khrista kituo, morei Ukepenuopfü kituomia kecü hauha se di mezhü lashükecü rei ngulie. Mu süla Rommiako thuthe 1:1 nu shierei, Paul-e pukecü, a Jisu Khrista kituo isi. Kituo ikecü die cayie hauha sekeshüu nu u bu ngu saliekeviu liro, we u Niepuu puo bakecü, hauha u kelhou nu u bu sü rükra morosuokecü, Paul-e hauha tsie keno se di u rüshü mu u pethakecü shüwe. U Niepuu puo ba, u thuo u vie mo derei u Niepuu puo ba mu puo viekecü. Mu Niepuu we puo kituomia Niepuu die ze nu tuo morosuokecü hauha se di, u Niepuu puo ba liro u kelhou hauha u vie mo derei, we puo die ze nu puo medo nu tuo morosuokecü, Paul leshü hako nu shierei se di u pethakeshü hauha ngulie. Si vor di Jisu shierei kijü hau nu vorkecü ki, Khristamia se kikecü puo se kemezhüshü ga. Jisue pukecü hamhie, nieko kijü kezieu zo mu kijü tsie zo isi. Kijü kezieu mu kijü tsie zo isi. Mu hauha lekeshü nu uko lelie, kerütho mu kezhütho nu ro, Khristamia kelhou ha lhoukecü hau nu, mha puo shüshü morosuokecü puo u gei ba phrekecü, mhatho puo pie u peleshükecü, mu shüshü morokesuo puo u gei ba phrekecü, u bu hauha leliekevi kezhütho nunu, Jisue pie u pekiekeshü mu u ki pushükecü ngulie. Uko sila vor di Paul-e mha puo pie kemezhü se mu puo kelhou mu puo tsie keno sekecü ro kikecü puo ga. Ta keho kezhü hauha, Khristamia kelhou ha, ta zhükecü kelhou puo kecü hauha, puo hauha sela mu, puo thuo puo kelhou rei pie süha mezhü lakecü. Mu sünu Paul-e pukecü, ta kehokecü nu a ta kevimia puo shüshüwe, mu ta vo tsoshüwe kecü, puo thuo puo geinunu puo kethepfu nei se di, hauha rei pie u pekie lashükecü ngulie. Tsiedo vor di uko süla, Ibriko thuthe 12 khusokhu 1 nu kedi 2 hakeha mehoshü ro, hauha shierei Khristamia tazhükecü kelhou puo kecü hauha thapie u pekelashükecü ngulie. Ibriko leshü hauha shierei, leshü kethumia mu bahurei, ketholeshü vasayakezhamia kekra shierei, Paul-e Ibrimia leshü hauha thushükecü hauha puseya. Mu si liro Paul-e hauha thushü liro, puo tsiedo shierei hauha rei la vor di u kelhou hauha tazhükecü kelhou puo kecü hauha leshü. Mu takezhü kelhou isishü liro rüzhümia. Derei rüzhü hauha meho baya, rüzhü shünu mia kro puo vo di. Derei uko Khristamia zokecü we meho keba mia phimia mo, derei rüzhümia puo puo kecü tha nu tha phrekecü. Puoe leshü kethu ro tsiedo thukeshü hau nu thapie u pekiekeshü hauha ngulie. Thie kijüu nu rüzhüshüu nu bahurei ta keho kezhüu liro, kevi kieshü di tazhüya. Hoho mhodzü rie, kerie kesu zhüya. Süsie hoho thedo kekreikecü se di, mia ki vi liro kecü keleu se di, hoho ne ketekecü keleu rei se di, donieshü di rüzhüshüu nu ro kemetsakecü. Howe thedo kesuo rei se di, mia puo bie khrüwa di sü mhokuolie ro kecü se di, rüzhüshüu nu se di le di, rüzhü kemetsa zhüya. Mu ta kehokecü nu rei thedo kekreikecü se di si zhüya. Derei thie uko Khristamia kelhou nu, uko ta kehokezhüu we, thie kijü nu rüzhüu ze kekreikecü mhaca kenie nu leshünyü. Kijüu nu rüzhüu ze kekreikecü. Kerieu liro, uko Khristamia kelhou nu takezhü hau zokecü we, kekreimia pecü di tazhü mokecü. Morei mia puo ne ketewa di sü mhodzü rielieketuo la tazhü mokecü. Morei puoe mia puo ki vi rükrünyü di si di tazhü mokecü. Derei uko ta kehokezhü hau liro, kepele tata isi di uko pulie vi nhie, a race of faith. Kepele tata hauha se di, kepele nu uko tazhükecü uko ta kehokezhü uko tatau liro, kepele tatau kecü mhaca kerie hauha rükrashü. Mu ukoe sü se di kepeleu se di ta phrezhükecü mu sü se di tazhü morosuokecü uko mhaca kerie hau ngulie. Kenieu liro uko Khristamia kelhou hau zokecü we, mha puo do kekrei se di tazhükecü hauha chü mo. Mu takezhü hau nu u kekuo puo se morosuoya, kuo meca mekhrokecü hauha se morosuoya. Thie siro uko takezhü hau nu, uko mhaca kenieu uko kekuo ro kikecü puo ga, uko kekuo ro Kemesa Ruopfü, Jisu Khrista geinu kevor Kemesa Ruopfü, hauha n kekuo mu a kekuo kecü. Uko mha kekrei puorei se di tazhükecü hau nu ta volie lho derei, Ukepenuopfü kekuo hauha ze di tazhü morosuokecü, hauha rei rükra kesa lashüke. Mu takezhü hau nu, kuo ba shierei uko kikecü puo se morosuo ga, shüge shühie di tazhü morosuokecü, uko hau ngulie. Thie uko kelhou hauha süla, Kemesa Ruopfü kekuo, hauha u ze tuokecü hauha rükra kesa la di. A kekuo nu chülie lho, n kekuo nu chülie lho. Derei Ukepenuopfü puo Ruopfüu nu, teisonhie puo Ruopfüu nunu, phropie u tsükeshü Kemesa Ruopfü kekuo hauha, n ya mu a yakecü, hauha rükra di uko, thie uko kepele kelhou, uko kepele tata hau nu, hauha rükra di, tazhü zo morokesuo mhaca kenieu ngulie we. Uko takezhü mu ta kehokezhü hau nu, thie mha puo rü di tazhüya, rü di takecü hauha meyie sekecü hauha chü. Süla uko Khristamia kikecü puo rü di tazhüya ga kecü, ketsoshü mu hauha mehokeshü ki, Jisu Khristau rü di tazhükecü, uko kelhoue sikecü puo kecü hauha rükraya. Jisu Khrista meho mu rükecü, uko goal-u liro Jisu Khrista gei bakecü hauha rükra kesa lashüke. Uko süla Ketholeshü nu shierei, Jisu Khrista meho zolie kecü, Jisue uko mhodzü nu ta vozhükecü nu uko goal-u kecü hauha rükra lashüke. Derei sü rübei monyü Ketholeshü tsiedo pukeshü hau nu, süla japumia ha thede puo kimhumhie u hu pfü bakecü la isi. Japumia ha thede puo isi. Süko ha rei u khruohishü bakecü, mu u hüshü bakecü hakoha pu, mu süko ha süko puo ga. Ibriko thuthe 11 nu, kepele kevimia, miavimia, kekreikecü pukecü, Abraham kepele pushü, Mosa kepele pushü, Israelmia krütamiako kepele pushü, Abel, Enok, morei Noa nuko kepele pushü. Ha zo kemo Ketholeshü nu, kepele miavimia kekra thapie u pekieshü. Hakoha, u la japumia mu hakoha, u shü kethepfushükecü, mu uko bu uko meho di ta voliekecü. Hakoha geinunu rei, u bu u nei di ta voliekevi, kethepfu hauha nguliekevi, Ketholeshü hauha tsiedo, u petha sashükecü, u ki pushükecü ngulie we. Süla uko thie, Ketholeshü nu pukeshü ze hakoha rei rükra di, kepele nu takezhü hau nu, mia rei u ze kesekezhüko kesewate, mu rei süko phi sie nu ta vozhükecü hakoha rükrashücie. Kekreilamonyü hakoe u mhodzü ta vowate. Mu ta vokezhü hau nu ukoe ta kevithomia rei shüshü, ta menokecümia rei shüshü, puotou kecüu shau nu ze voshükecü, sidi ta vo di puo thela tsolietakecü hauha. Süla japumia hakoha, u shü kethepfushü bakecü, u shü pekuoshü bakecü, uko hakoha rei, tsiedo Ketholeshü nu u ki pu sashükecü ngulie we. Uko tsidi, kepele nu tazhükecü Khristamia uko kelhou hau nu, mhapuo rü di tazhükecü hau nu, Jisu meho morosuokecü hauha, Ketholeshü thapie u kieshükecü ngulie. Jisu pie u rü di tazhükecü hau nu, uko sidi tazhükecü hau nu kikecü kropuo rükralie morosuo shikecü. Tsiedo Ketholeshü hau nu, u ki pukeshü uko mhaca puo kenie tsidi keze di kepushü nyüya le. Kepele tata hau nu, morosuo bikecü kropuo Ketholeshü nu u ki pushükecü, mhaca puo kenie tsidi keze di rükrashü nyüya. Mhaca kerieu liro, kegie pfü di ta u mhodzütsa hozhü zolie isi. Süla kepele kelhou hau nu, u mhodzütsa rü di tazhükecü hau nu, mhapuo rükra si tuo morosuokecüu liro, kegie pfü di takecü hauha, shügie shühie pfü di takecü hauha pushü. Kegie pfü di takecü, mha hauha rükra si tuo morosuokecü, Ketholeshü nu u ki pushü. U mhodzütsa rü di takecü hau nu, takecü hauha uko mehoshü liro, takecü, ta kehokecü rei puorhi kekreikecü baya, 100 meter race isi, meter 100 takecü hauha puorhiu leshütuo liro, u hieshü se di va puo nu, ta vi seshü di va puo nu, thalatakecü mu ta tsiwakecü hauha, haidi race hau shierei mehoshü ro puorhi kekreikecü nu ngulie. Mu 100 meter race ru liro ta shariya mo. Va puo nunu u keko pete se di tashü di, ta vo di ta mhawakecü hauha chüya. Süla kepele kelhou nu shierei, uko 100 meter race nu rei ta vo di tsite kecü kelhou nu rei letalie vi. U nou kemvü ki ta vi seshü, u nou kemehü puo ze di ta rükrei sewa. U nou kemehü bu u teshülie u kekhapfülie di, u kepele hauha nu shü seshülie mo di, kemehü ze di, u keko va puo nu khashüwa di, thie sidi puo thela shü mhalaketa. Mi tu beshü di mhelatakecü, kelhou hauha pie u kelhou shü batakecü, Khrista kepele nu rei we haikecü nu batakecü rei shü. Kehou shierei va puo tu beshü di mhelatakecü. Sidi mhemha di si zi pfü la batakecü. Thie uko kepele tata derei Ketholeshü hauha u ki hauha cha mokecü uko rükrashükhie. Derei tsiedo, kegie pfü di ta u mhodzütsa ho vo zolie khie kecü hauha. Kegie pfü di kecü hauha. Paul-e puo kelhou nu puorei kegie pfükecü hauha pu. Mu hauha se vo di ta kehokecü marathon race hauha ze kemezhü shie. Tasha takecü. Marathon race ro tasha seya. Derei sidi khawa mo di, rüli li za zorei, ta zo vo di tasha ta voyakezha, hauha ze kekhie bakecü hauha pushü. Mu süla sünu mehoshütuo liro, Greekmia die nu hupomone kecü hauha ze kemhie shie. Hupomone, Paul-e süla, a kelhou nu ta kehokezhü hau ro, a hupomone tata hauha se di taya le kecü, puo ca, khawa mo di, ta zozhükelie sü pushie, khawa mo di, ta zozhükelie hupomone hauha pu. Süla puo nyi zo shierei kegiepfü di, rülita nyü zo shierei kegiepfü di ta vokelie. Puo phi mesülie keviko nu shierei meno di ta vokelie. Hauha si di, khawa mo di, ta zozhükelie hupomone tata hauha pushükecü hauha ngulie. Paul-e süla puo rü di tazhükecü hauha. Jisu rü di tazhü, mu tazhükecü sünu puoe, rülilie di tazhü zo shierei, kepeleu nu puo, da pevi mia zo vo puo thela tsokelie hauha pushükecü ngulie. Paul-e tazhükecü hau nu, puo sü mhiekecü huo di tazhükemo hauha pushü. Sürübei monyü puoe, meyieketuo la rei tazhü mo, rüzhü kekreiko ro, u za rei kralie nyü di tazhüya. Süsie mia bu therhu rei ngulie nyü di tazhüya. Süsie puo tha puo position hauha rei ngulie nyü di tazhüya. U thegoshü nyükecü nu rei tazhüya. Derei Paul-e kepele nu tazhükecü hau liro, puoe Kepenuopfü medou se di tazhükecü hauha rükra kesa la ba. Kepenuopfü medou rütuo di, Jisu rütuo di takecü hau nu, puo rü di takecü, puo meho di takecü hau nu, Jisu rükecü rübei mo, derei kiro puo medou nu volietuo shi, puo puo phisha süha le meno se di ta voshükecü hauha thapie u pekieshükecü ngulie. Kepele tata hau nu vozhükecü ki, u phi mesüwalie kevi rei ze kese, u nyietalie kevi rei ze kese, rülitalie kevi lhokecü rei ze kese. Derei thie, shügie shühie di takezhüu nunu, ta vo di kuokeliemia shükecü. Mu süla kuokeliemia shüketuoe, shügie shühiekecü hauha se morosuokecü, tsiedo hauha süla, kegiepfü di tazhü zoliecie kecü, mhaca kerie hauha ngulie. Kepenuopfü thie n kelhou mu a kelhou nu kikecü puo puo nu nyü baya ga? N kelhou la mu a kelhou hau nu, Khristamia kelhou lhou di tuo vozhükecü, morei ta vozhükecü hau nu, kikecü puo u la puo nu nyü ba ga? U bu kegiepfü di tazhükecü hau nu, Ukepenuopfü puo nu nyü bakecü hau, u bu meti di ta vozhükecü, meti di tha di ta vozhükecü, hauha puo nu nyü bakecü, uko tsiedo hauha rükra kesa lashükhie. Steadfastness isi. Hauha rüsi rünie mokecü kelhou, kepeleu khrewakemo kelhou, u phi mesüwakemo kelhou, mu meti thakelie, memia vokelie kelhou hauha, rüpei rülitakemo kelhou, Ukepenuopfü hauha la puo nu nyü bakecü, mu hauha la a kelhou mu n kelhou hauha la puo nu nyü bakecü, mu süla uko bu kegiepfü di tazhü morosuokecü, mhaca kerie cü ha ngulie. Mhaca kenieu nu uko kepele tata hau nu kikecü puo pusa ga? Mha u ki kha, u cha khapfü kebako isi. U cha khapfü kebako khu kelhouwa di ta vo morosuokecü hauha pushü. Hau nu Ketholeshü va sayakezhamia, kikecü kro puo u cha khapfü baya ga kecü, Bible va sayakezhamia rei hau tuote kecü sü pu mo. Derei uko mhaca puo pushükecüu liro, uko kepele bahurei Ketholeshü kesau teiki, Judamia rei kepele shülie, Juda kemomiako shierei Jisu kepele nu vorlie. Derei hau nu uko mehokeshü teiki, Judamia zho se la ler di kethezho lata, kethezho latakecü, uko hau nu ngu lalie, ngu lalie isi. Nhüva uko kepethau shierei, mha kro puo pu menuo sepie uko pekeshü. Süla uko rünyükelie kemhie di, Judamia shierei, Juda kemomia shierei, ngukemezhieu nunu kelakelie zo, hauha mecümecie zo. Derei Paul nuoko teiki shierei, Ketholeshü kesau teiki, kepele la nu kelakelie zo kecü kikirei, miathokelie thezho zekelie lakecü, kepetha die hauha ler di kehou kevü la, kehou kevü la la isi. Süla Ketholeshü va sayakezhamia puoe pukecü, u khapfü keba thiedzü kehou teiki la, hauha mhaca puorei bakecü, uko kethezho selatakecü, ngukemezhieu kiki rei, miatholieketuo la thezho mezi la morosuokecü, hauha Judamia zho pie la ler di phala phalakecü, hauha la rei uko chakha shüpfü keba mhaca puo hauha la rei nhiekecü, sikecü puorei pushükecü la, se kezashüya. Süla Paul shierei puo leshü thu la pie Galatiako tsükeshüu nu pukecü, a Ukepenuopfü ngukemezhieu pezhüwalie kenjü, kekreilamonyü, thezho geinu mezhükelie vorya ro, Khrista bu kemetho nunu siate isi. Hauha Galatiako kehou nu rübei mo, derei lu ki haki Khrista kehou nu hauha leler di uko kevü la, uko chakha shü la lakecü la, Paul-e Galatiako ki rei hauha thu lashükecü ngulie. Galatiako thuthe 2 khusokhu 21 nu cüha thu la pie keba ngulie. Ngukemezhie nunu kelakelie, hauha icü kikirei, kelakelie ngulieketuo la thezho mezi morosuokecü, hauha Ketholeshü ze ketherükecü. Süla Jisu kikirei thezho we uko la meyieko la bakecü, kethezho la batakecü, hauha kepelemiako kelhou, ler gei kelhou geinu shierei hauha ngu. Mu hauha uko kepele kelhou bie kethashü bakecü rei puo mu sikecü ca puo pie u pengu lashüshü isi. Thie uko kelhou nu shierei, Ukepenuopfü kikirei mha kekrei puo u la meyieko, mu kethezhokecü we u la meyieko kecü, kenanyükecü kelhou, Niepuu dieu kikirei, Ukepenuopfü dieu kikirei mha kekrei puoe u la meyieko batata isi. Sidi ngukemezhie la nu kelakelie zokecü hauha pie thedoshükecü kelhou nu batakecü, hauha kelhou shierei hauha nu bata re mokecü, uko kelhou nu shierei haidi ngu lalieya. Thie Ketholeshü kikirei mhapuo meyieko batakecü, mhapuo keropfüko batakecü, Niepuu die zeu pie, Niepuu dieu pie mha mokecü, Niepuu dieu pie, ai puotho pu ba rei puotho tsi zocie kecü, kethezho sekecü, Niepuu dieu kikirei mha kropuo u la meyieko kecü, uko le meno la voshü ro sikecü kelhou nu rei ba latata isiya. Süla thie sü rei u chakhashü bakecü, kenanyünyükecü, kethezho nyütakecü, sidi Niepuu dieu kikirei sü pie u kepeleu khrükemeteilie kevi kemhie batayakezha, hauha u kepele chakhashü bayakezha, mhaca puo kecü uko rei hauha rükrashükie. Mhaca kenieu u chakhashüpfü bayakezha hauha liro, kepelemiatho kepelemia chakhashüpfü bataya le isi. Ketholeshü va sayakezhamia puoe pukecü, kepele kelhou nu miapuo miapuo chakhashüpfü bataya le isi. Hauha kidepuo ketho shi, derei leshüdo liro hauha rei ketho batayakezha rei ngulie. Thie u tho u kethashüko pie, u tho u lelie mota di pie vo mia kekreimia pezho bataya isi. Mia puoe Ketholeshü va sayakezhamia pukecü, u thashü puo u gei ba phreya, süla vituo kecü u hieshü morosuo. Derei sü mo di, u thashü se la vo di kekreimia puo pezho la batakecü, kekreimia puo meho la batakecü, hauha rei u kepele phiu teshü pesi bataya le isi. Uko süla hauha rei rükra lashükie. Khristamiako uko thie kepele tata hau nu, u tho takelieu mo di, mia bu rei taketuo rei chakhashüwayakezha, kelhou hauha rei lhou bataya mo kishi. U tho takezhü rübei mo di, mia chakha rei shükecü, mia bu takelie chakha rei shü batakecü, kelhou nu rei bataya mo kishi. Hauha rei uko rükra kesa lakecü shüshükie. Süla themia mehokecü, Jisu mo di mia mehokecü hauha, ukoe kikecü kro puo shütaya ga, Jisu mo di u themia mehokecü. Themia mehokecüu nu u phi mesü lawa, mia phi mesüshü mu, we rei u phi mesülie, we rei tetsu lalie, we rei sidi rüzapfü laliekecü. Mhaca kerieu mia mehokeshü ki, u phi mesükelie hauha chü phreyakezha, hauha ngulie. Mhaca kenieu mia mehokeshü teiki, kemichie bakecü hauha rükra baya, kemichie bakecü. Mia puo toushü ro süki we rei puo tou volie zhü zotuo, mia puo toushü ro we rei puo tou volietuo. Derei mia kekrükeshü ki we rei mia ze kekrü lakecü, mia mhie tou la votakecü, süla mia mehokecü kemichie hauha bakecü, uko hauha rei rükra lashükhie. Mia mehokeshü teiki u cha mezietayakezha, u cha mezietaya kepele kelhou hau nu. We puo tou zhü rei kekreimia ngushü di mia puo tou mozhüta ro u cha bie kemeziekecü. Mia sidi ta puo tou mozhü ro we puo toukezhü rei khawa nyütayakezha. Chüsa nyü motayakezha, pfü rei sa nyü motakecü, mia ngushü di u chau bie kemeziewa di, u kepele tatau kevükecü, süla uko thie Jisu meholie. U cha mezietaya themia, süla uko thie, mia mehokecüu ki rei, Jisu meho di, miatho kikecü puo shüzhü shi, derei u tatau bu puo touzhü zolieketuo la, thie, u cha mezieta molieketuo la, uko Jisu meho zo morosuokecü, hauha ngulie. Siro themia mehokeshü ki u mhiu kevüwaya, u mhiu kevüwaya. Rüzhümia ze a si pevi mo. Derei ba hurei ta keho kezhü nu, ta kevi keshü kezhü nu, mia puoe ta keriethoshütuo shierei, rürei da pa di, puo sie vorkezhüu meho dakeshü nunu, second yopuo nunu rei, puo sie kevor bu puo mhodzü rietayakezha, puo mhiu kevüwayakezha, sidi puo rükezhüu kevüwayakezha hauha pu. Thie uko mia mehokeshü ki, rürei vo di, u khie u mhu mehokeshü ki, u mhiu kevü bakecü, kepeleu u chau ngumerü batakecü, uko hauha rei rükrashükhie. Kikru nu shierei, mia krünuoko uko, u kelhou puotou mokecü la, u nuonuoko bu mha ngumerü bakecü nu rei bata mo kishi. Hauha a thuo a ketsoya, uko ketsoshükhie. Uko thie uko tatau puotoushü mokecü la, u kikru nu shierei, mia puo mia puo kevüwakecü, kepele mhiu ngumerükecü hau nu rei bataya mo kishi. Thie u kromiako donu shierei, u zemiako donu shierei, we u tatau puotoushü mokecü geinunu, mia bu u mhiu kevüwa di kepele kelhou nu rütoulie mo di takecü hauha rei shü bataya mo kishi. Uko süla, Jisu mo di mia mehokecü, mha hikecüko puo nu, u kevü bakecü hauha rei rükra lashükhie. U thuo u le morosuokecü tei puo rei ba. Derei süe puo tha puo baya mu sü rei puo tha krei zo. Derei u thuo u kecü rübei di tazhükecü ki, Khrista la ta pevilie motayakezha, uko hauha rükrashücie. U thuo u di si bata liro, Khrista la u kepele tatau ta pevilie motayakezha, uko hauha rükrashükhie. Süsie kekrei puo, mia la le morokesuo puo tha rei puo ba. Mia mehoshükemo, mia mehoshü morokesuo puo tha rei puo ba zo. Derei kepele tata hauha tazhükecü nu, uko kepukeshü kemhie di, mia mehokecü rübei di takezhü sie, u phi mesü lawa, u phi mesü lawa, sidi u kepele hauha ta pevilie retayakezha, uko hauha rükrashücie. Mia u khavü keba, u kepeleu nu, u cha khavü keba mha tsikecü kro puo batayakezha, mhaca tsikecü kro puo ngulie. Kenieu nu uko mha puo rükra lashü morokesuo liro, u kutsavü keba kephoumako khakegiewa di isi. U kutsavü keba kephoumako khakegiewa di, hauha shüshü morosuokecü hauha pu. Mu Ketholeshü va sakecü mia puoe pukecü, u kutsavü keba kephoumakecü hau, hau, hau isi di pu mo. Derei puoe pukecü hamhie pelekemvü isi. Pelekemvü kenoudokecü. Kepele kelhou hakoha uko la mha sa puorei mo. Derei uko la mha kezha sekecü uko hauha rükrashücie. Pelekemvü isishü ro, Jisu Khrista Ukepenuopfü no mokecü pele mvüzhü sü zo mo. Derei pelekemvü isita liro, Ukepenuopfü die kikecü kro puo pu ga. Süko shü mu zelie kemochie pele mvü bakecü, uko kelhou sü nu rei ba zokecü, hau rei ze kemezhüshü. Nhü kenanyü kecü hauha pushü. Kenanyü kecü kelhou se di uko Kepenuopfü nei shülie kenjü zo. Mu süe pelemvü kecü kelhou thau ze kemhie zo kecü uko hauha rükrashü khe. Die ze mvü kecü, sidi uko Kepenuopfü dieu pie mha mo kecü, hakoha pete vo di kekhe bakecü uko hauha rükrashü khe. Süla ruopfü kelhou bu rei memialie re kecü, metilie re kecü, Ukepenuopfü die ze nu lhou mvü kecü la, pele mvü kecü la uko, mu kephouma süko u kutsa pfü bayakecü la, u phatsa pfü batayakezha la, uko phisha hauha thashüta di, talie retayakezha, uko hauha rei rükrashü khe. Sidi kesuo bu u teshü pesi lawayakezha, süla süko khakegiewa di isi, süko khakegiewa di, kikecü puo shü morosuo ga sü sietsa, Jisu meho zoliecie isi. Uko die cayieu nu, Jisu meho zoliecie isi. Mha puo rüditakezhü hau nu, Jisu rüditakezhü hauha, u mhiu pie Jisu Khrista rüditakezhü hauha pushü. Mu rüditakezhü hau nu nhü kepukeshü kemhie di, Kemesa Ruopfü kekuo hauha, Ukepenuopfü rütuolitakezhü ki, Ukepenuopfü kekuo we, ler di u selie di u bu takezhüu nu, ta puo tuokecü, mu kuokeliemia puo chülieyakezha, uko hauha rükrashü khe. Kepele nu takezhü hau nu, uko Jisue uko la thakie kevitho zo. Jisu ze pukecü hau nu puoe, puo pushükecü hamhie. Sidi u kepele khapie u ketsü mu shütsishüyakezha Jisu meho zolie khe. Puo mha puo kenei puo mhodzütsa bakecüko la kemengakecü rei ru se mha puo kemo mhie di krus se rei hielieta zo, sidi vo Ukepenuopfü kediba nu thezatsa bate isi. Jisu rei uko mhodzü ta voshüte, mu ta tsishüte, mu ta vo tsokeliemia puo. Mu puo ta vokecü hau nu mha puo pusakecü, puo mha puo kenei puo mhodzütsa bakecüko isi. Puo kenei puo mhodzütsa bakecü rüdi, kemezhiekecü, kemengakecüko rei, süko nu rei pfü rükrei vokelie kikecü puo ga motha, puo kenei puo mhodzütsa bakecüko la we isi. Uko die hauha rei rükra kesa lashü, mu hauha rei rükra kesa la bawe a. Thie kepele tata hau nu, Jisu rüdi ta volie khe, mu Jisu rü vokecüu nu, Jisue uko mhodzü ta vokeshü hau nu, puo rei ta vo tsokelieu kikecü puo la ga, mha puo mhodzütsa puo kenei bakecü süha rüdi takeshü geinunu, puo sü, puo shau nu ta pevi vo tsoshü mu shütsishükecü uko hauha rükrakelie shü. Süla Ibriko 10:12 nu shierei pukecü, derei Khrista we kechachie la kephouma rüsuo va puo rübei nu shüwa di, vo Ukepenuopfü zatsa bate isi, vo Kepenuopfü zatsa bate isi di, puo ta vorzhükecü hau nu, Jisu ze pushükecü. Süla puoe rü vokecüu liro, puo puo ze di di ketuo hauha rü di, kechachie mu kechachie, puo puo ze di ketuo hauha rü di, sü pie puo keneitho puo shü di puoe rü di ta vokeshü geinunu, kemezhiekecü hakoha rei, ze sükoha rei, hie pfülie di ta vokelie, uko hauha rei rükra la kesa keshü shüshükhe. Uko kenei puo uko mhodzü nu bakecü hauha rei rükra lashükhe. Jisu meho zolie isi. Kedipuo la Jisu meho morosuokecü pusa ga siro, kedipuo la Jisu meho morosuokecü pusa ga? Jisu u la chükeshüko la nu puo meholie kevi süko lakecü uko hauha ngulie. Jisu u la chükeshüko la puo meholie kevi hauha uko hauha ngulie. Mu sü chükeshü kikecü puo ga, puo Jisu u la chükeshü, sidi u kepele khapie u ketsüu isi. U la chükeshü, u kepele khapie u ketsüu isi, isi di pushü. U kepele khapie u tsükeshü hauha kikecü puo pu ba ga? Hauha Greekmia die nu archegos kecü nunu pu parshü. Mu archegos kecü hauha, therie nu ketuo, therie nu ketuo, mu puo sedeu isi di pushü. Kepele kecü pete peteko rei süla, Jisu geinunu puo sedeu shükecü, mu puo therieu shükecü, hauha. Süla Jisue kepele ze pu vorkecü hau nu, puoe puo ketherietho, mu puoe puo geinunu sedekecü, süla puo meholiekevi, Jisu meholiecie kecü hauha. U kepele kha u ketsü kecü, puo sedeu puo geinunu sedekecü, mu puo geinunu pete parkecü, hauha la puo meholiekevi hauha pushü. Süla Jisue kerietho mu sedeu, serübei monyü archegos kecü hauha pukecü, puoe meholiekevi krüta, puo kevithokecü, mu kerükriethokecü hau sa pukesa si. Mu süla Jisue u zie voshükecü hau kecü puo shüshü di, puoe sidi u la, u bu puo meholiekevi krüta, kekhotho mu kerükriethokecü hau nunu pu se parshükecü ngulie. Ibriko 4:15 nu shierei süla pukecü, kekreilamonyü we u kethashüko siliekelho, phishükezha puo monyü, puo zorei u kemhie di, medo kephi kehoupuorei zhülie. Derei puo zowe kephouma puorei zhü zokecü puo pie, u phichü shülieketa la isi. Hauha Jisu ze pushükecü hau ngulie. Süla Jisue haikecü puo kecü la uko puo meholiekevi, puo shükeshüu la puo meholiekevi hauha ca puo ngulie. Kenieu liro, shütsishüyakezhau isi. Kepeleu sü pie u ketsü rübei mo, derei mharhü sünu puoe ta vo tsikeshü, shütsishükecü hauha ngulie. Jisu puo penuokelie nunu vo di puo se ketso, puo kikecü puo nu puoe lhou vo ga motha sü liro, puo khatsipie puo puo medoshükecü sü zo. Süla puoe penuokelie nu vo di krus seshü ketso, krus geinu puo mha pushükecü thela ketso shierei, puoe puo peteu khapie Ukepenuopfü tsüshükecü hauha chüshü. Krus geinu süla tsite isi di pushükecü Johan 19:30 nu tsü ngulie. Süsie Luk 23:4 hake ha mehoshü liro, 23-u nu phrüke liro uko, A Puo, a kelhou khapie n zie nu khashüya isi. Penuokelieu nu vo di krus sekecü ketso, puo kikecü puo chü ga motha, puo puo die zeu nu puo khatsishükecü uko süha ngulie. Süla Jisu ze pu vorkecü hau nu, puoe u kepele khakeshüu mu shütsishükecü süha pushükecü nu, shütsikeshü hauha rübei mo we, derei vi tsikecü shüshü we isi di hauha rei pu sashükecü ngulie. Puoe u mhodzü ta vokeshüu nu, ta vo di, ta vo tsikeshü rübei mo, shütsikeshü rübei mo. Derei puo tatau liro vi tsikecü we sikecü, perfected hauha shierei pushükecü ngulie. Vi tsikecü we puo tata süla, ukoe puo phishüu meho di tuo voliekevi Jisu zo we kecü hauha pushü. Uko tsidi ker di Ibriko thuthe 12 hauha meho ker liro, verse 3 nu, puo kephoumamia kinu ngukemvü hade ngulie rei, kephoumako donu shügie shühiekelie leshücie isi. Sitse nie sha mezie morei nie nu thashüta molietuo isi. Kidepuo shügie shühielie shi leshücie kecü, Jisu ze hauha leshücie kecü, mu hau nu mha kere kekra perhie pfü voshükecü rükrashücie kecü. Ukepenuopfü medo kimhie di shüshü shi rükrashücie, leshücie kecü hauha se di u ki pu vorshükecü ngulie. Uko süla hau nu mehoshükecü, Khristamia kelhoushü di lhou vozhükecü, mu sünu ta vozhükecü, hauha rü mokecü, Jisu mehokeshü ki süha ngumecümecie zo. Jisu mehokeshü ki, kepele tataue rü mo le, derei die zekeshü kelhou puo kecü, hauha thapie u pekiekeshü, hauha ngumecümeciekecü hauha shüshü. Verse hakoha phrüke, uko chapter hau nu kenotsa phrüke liro, peshükecü, kemezhiekecü, hakoha pu kieketa nieko keno mehoshü ro süko ngulietuo. Ukepenuopfü puo nuo puo khriemia peshü di pethayakezha, kemezhiekecü hau ze keseyakezha, sükoha pete pukiete. Kemezhiekecü hauha derei, uko kelhou nu sükoha ze kese vorkecü ki, Jisu mehoshüciekecü, puo mezhieko rei leshüciekecü hauha pu sashükecü ngulie. Thie uko tsopfhü puo ze kesekelie ki, morei u nu kemezhiekecü puo ze kesekelie ki, uko kelakelie mharhü kezha hauha pete rei pevoyayakezha, rükra mokecü tei rei nyitaya mo kishi. Derei kemezhiekecü haue u kelhou rübei mo derei Jisu sierei puo gei hakoha ze kesekecü, hakoha rükrashülieciekecü hau rei se di u ki pushü. Kemezhiekecü ze kesekecü geinunu Khristamia bu lo pelieyakezha tsie keno hakoha puya, süla süha shierei se di kekhro lashüya. Uko sibo puo meti bakecü, puoe haidi lhou bakecü, puo metikecü, kikecü puo nu silieya ga kecüu liro, teikhrie kere, teirü, teinie, morei mha kekreikecü puo zhokeshü, mu sü geinu puo thakelie nunu puoe metilieyakezha uko sibo puo metikecü sü geinu silieya. Süla sükemhie di kepele kelhou nu shierei, u nei si baliekecü sü menguya, derei mha kekreikecü vor u zhoya. Derei Ketholeshü mezhietuo liro sü nunu kepelemia bu lo pelieyakezha. Ta kemeti voliekevi, ta pevi voliekevi, teikhrie kekreikecü vor u zhokeshü geinunu, u bu lo pelieyakezha, Jisu kelhou geinunu hauha thapie u pekelashükecü ngulie. A vor hauha lekeba ki a vo di phichümia mhasi die puo rükra siya. Kelhou nu shierei we ta puo tuozhükecü Khristamia kelhou nu shierei, morei hoki puo kekrüzhükecü la rei lievi, derei phichümia mhasi die puo pukecü, sibo puoe ketsie kelhou pie puo vayakezhau we kikecü puo ga isi liro, puo si vü bayakezhau isi, a hauha rükra tuoya. Sibo puoe puo si vü bakecü la mia ketsie kelhou pie vaya isi. Puo si bakemo we mia sü rei sanyü rei zotuoya mo. Derei puo si vü bakecü la, vü rieketuo la, puo ketsie kelhou pie vaya isi. Thie u kelhou hauha shierei leshütuo liro, we mha puotou puo shüzhükecü la rei mia ketsie kelhou pie u vakecü tei rei nyituo nhie kepele rüve hau nu. Derei die hauha shierei a rükra bayakezha la se kezashü. Mha kekreikecü phi u zhoya, rükhrie vor di u heshüya. Derei Ukepenuopfü u kekuo zokecü hauha rükra lashükhie. Ukepenuopfü khremerükelie hauha ki kelhou kevi puorei ba mokecü uko rükrashükhie. Isaia 43:1 nu, Jihova khremerükebako we u kekuo shükesalietuo isi. Jihova khremerükebako we u kekuo shükesalietuo isi. Isaia 41:10 nu pukecü, michie hiecie a n ze tuo ru, thezhü kuta hiecie a n Kepenuopfü zokecü la, a n shü pekuoshütuo, a n khruohishütuo, a kemiatho a zatsa pie n memhi pielietuo isi. Ukepenuopfü dieue tsi zotuo süla, thie uko Niepuu die hakoha rei rükra kesa lashükhie. Jisu mehokelieu nu uko kiüdi puo meho morosuo ga, mhaca kenieu, puoe kechachie mu kechachie di baketa la. Mu miapuorei, terhuo morei, rüsuoyakezha puorei hai bakecü ze si mo. Derei Jisue kechachie mu kechachie di baketa la. Uko merü hakecü puo se di u tatau nu ta pevi voliekevi. Uko kenei hakecü puo, haizie kenei ba mokecü, uko hauha rükrashükhie. Jisue sidi puo ta vo di, shü morokesuo pete shüwa di, sidi vo di Ukepenuopfü zatsa bate isi. Derei Ketholeshü sü rübei mo derei pusakecü hamhie. Siro a vo di nieko ba keselieta liro, a la vor di nieko ze a ki votatuo. Sidi nieko bu rei a keba ra balietuo isi. Nieko bu rei a keba ra balietuo. Uko Jisu mehokecü, hauha rü di, Ketholeshü u ki pushükecü, die hauha rei rükra di uko tazhü zo morosuokecü hau ngulie. Paul-e leshü thu la pie Thessaloniako tsükecü nu, Thessaloniako kerieu 4:13 nu vo di 18 nu meho la voshü ro, Paul-e hakemhie di pusashü, derei hie kezeko, nie bu zeketako ze si mo ba nyü mo, süusü nie bu kekreimia mhie u siezekezhüko tuoi, nie nou suotuo molieketuo la isi. Hau pu ker di Paul-e pu zo ker di thela nu, we, pu zo ker di, Niepuu ze kesetuo isi, Niepuu ze kesetuo. Sidi we Niepuu ze situotatuo isi. Ketholeshü haidi pushü, süla die hako pie huoniehuo nu thupelo ba zoliecie isi. Huoniehuo nu thupelo ba zoliecie isi. U sha mezieketa teiu nu shierei, we rükezhü hau nu pemo di rütuo mokecü, kepele tata hau nu Jisu ze di dituokecü, uko kemerü hauha rei uko chü kesa lakelie hauha chüke. Ukepenuopfü ze di, Niepuu ze di, puoshü di diketuo, haha ki kenei ba sa mokecü, uko hauha rükrashüke. Siliro uko thie Ketholeshü hamhie di u ki pu vorkeshü hau nu, Ketholeshüe tsi zotuo, puo die pete ba zo, derei we u sieze lepie kenou do la bataya me? Moro u siezeu lepie michie la bataya ga? Moro u siezeu lepie u züzi bataya ga? Moro u phichau sidi shalie re voya ga, shalie re bataya ga kepele kelhou nu? Niepuu dieue mecümecie di u ki pushüwe. U bu Ukepenuopfü rü di tazhükecü hau nu, Ukepenuopfü u kekuo zo isi, puo meho di talie liro puo toulietuo isi. Uko süla Niepuu die hakoha rükra lashü di, Jisu meho di, teicie hau nu shierei mu teicie kidepuo lhou votuo shi. Derei uko Jisu pie u mhodzü nu khashü di sü rü di, Ukepenuopfü ze di takezhümia chüke Ukepenuopfü bu zhapie uko peteko tsüshükelieu shücie. Tsie uko tsali, uko krütako bu sier di, Jisu kitsa meho zoliekecü hauha se di, uko ze kelilie sidi uko kecha thelau nu votatuo we. Tsaliku 406. Tsaliku 406. Pete keze sie tha lalie di tsali hau keze keli lalietuo me. thor zo le. Hieko kelhou ha n vie we, hieko khapie n pele lashüya. No hieko kekuo zo le, tsiedo shierei hieko n dieko pevie lalie di hieko tuo shazhu latuo, vo latuo zhie. No hieko khro si tuoliecie, no hieko ze tuoyakecüko la n pezie. Hieko mhatho shükelie peteko geinu n thuo zayie shülie. Hieko kethezie khapie n tsüshüya mu kekhocha hie tsetse nu vo shierei, n kemesa ruopfü kekuo pie hieko ze si tuoliecie. Jisu a rhakelieu za nu chaya we. Amen.